Ionad sgì Eagle Crest a tha mi an-dràsta. 'S ann ann an Juneau, Alaska a tha sinn. Agus 's e a' chiad latha den Mhàrt a tha e. Agus tha e grianach, corra beagan nas ìsle na ìre reòthidh. Ach, agus tha e gu math brèagha, tha e grianach. 'S e rudeigin mar dà sheachdain bhon turas mu dheireadh a chunnaic sinn sneachda a' tuiteam. Tha sinn caran gearaineach mu dheidhinn sin, ach an t-seachdain sa chaidh thug mi sùil air an eadar-lìon, air dè cho mheud sneachda a th' aig ionadan sgì eile ann an Ameireagaidh a Tuath, agus tha e iongantach. 'S ann againne a tha, seach aon ionad sgì, 's ann againne a tha an cuid sneachda nas motha ann an Ameireagaidh a Tuath. Tha 140 òirlich aig mullach na beinne, agus aig a' bhonn tha 40. Chan eil sin cho mòr, ach aig mullach na beinne tha tòrr, tòrr sneachda againn. Agus ann an Ameireagaidh a Tuath air fad, chan eil ach aon ionad sgì aig a bheil tuilleadh sneachda aig mullach na beinne. Seo beagan de na seallaidhean a th' againn an-diugh. 'S e Disathairne a th' ann agus dhuinne, 's e, tha gràisg mhòr ann. 'S ann air taobh an ear a tha mi a' sgitheadh an-diugh. Agus an rud as coireach airson sin, 's e nach eil, chan eil na gràisgean cho tiugh an seo air an taobh an ear. Tha corra suidheachan eadar mi fhìn agus an dithis mu dheireadh, an dithis a tha tighinn às mo dhèidh. Co-dhiù, chì sinn corra seallaidhean eile an-diugh. Tha bonn an ionaid sgì an seo aig 1,000 troigh os cionn na mara, agus tha sinn ag èirigh gu 2,500 troigh os cionn na mara. Agus chan eil e cho mòr, tha e meadhanach math. Tha tòrr ionadan a tha nas motha, ach 's ann gu math faisg air làimh far a bheil mi a' fuireach, agus tha mi a' tighinn ann, cha mhòr a h-uile seachdain anns a' gheamhradh. Uill, tha sinn a' dluthachadh ri mullach na beinne. Sin mullach. 'S ann, seo bonn na beinne. Uill, 's e letheach slighe sìos. Tha mi a' dèanamh an-diugh Tha mi a' dèanamh an-diugh bho mhullach, a' sgitheadh an-diugh bho mhullach na beinne gu letheach slighe sìos na beinne. Tha togail sgì a tha gar toirt bho meadhan na beinne gu mullach na beinne, agus sin an togail sgì as fheàrr leam an seo. Agus 's e, thall, 's e seo an t-slighe as fheàrr leam cuideachd. Faighinn sìos, agus an uair sin thèid mi chun an làimh chlì. Agus sgitheadh thall.